Mu ntumbero yo gushigikira imiryango y'amikoro make, ishirahamwe ACP ryifatanije n'umuhuza w'abarundi n'abandi banyecubahiro benshi bahisemo gutanguza igikorwa co guhereza amakarata yo kwivurizako, carte d'assurance maladie, hamwe n'ikarata ituma umurwayi aremvye ashobora kuronka ambulance, ariyo bita carte de fonds ambulance. Ivyo birori bikaba vyatangujwe n'umurisho w'ingoma hamwe n'inambo z'ikirundi. Rero jewe simpava ndandira kuko mwumvise yuko nahagurukijwe kugira ngo ntange ikaze gusa, ariko ku bijyanye n'ibidukoranije nabyo nyene turumva yuko bija muri ya ntumbero yo kugira ngo dushikire ya mbona kazoza, kuko umugambi witaho amagara y'abenegihugu murumva yuko ari karahara mu ruganda, ntibuzuze, nta gikorwa gishoboka amagara y'abenegihugu atameze neza. Mw'ijambo ryiwe, Honorable Maître Jean Samandari arashimira uwo wese yagize icyo akoze kugira ico gikorwa gishoboke. Mwese mwaduteye iteka mu kwitaba bino birori vy'uno munsi, aho mw'ishirahamwe ryacu rijejwe kurwanya ubukene, Action contre la pauvreté, twaramutse dutanguza ibikorwa vyo kuronsa imiryango y'abatifise, y'abafise amikoro make muri komine ya Mutimbuzi amakarata yo kwivurizako hamwe na ya ambulance. Imana ibaduhezagire, kuko twasanze umuntu umuhaye gusa ikarata yo kwivurizako idakwiye arashobora kurwara akabura ingene yiyunguruza. Nabo nyene abaza kuronka ayo makarata turabaha niyo yindi karata ya ambulance. Turashimiye kandi bimwe bivuye ku mutima ishirahamwe New Africa Fund. Iryo shirahamwe rikaba rifise icicaro muri leta ya Florida, ni muri Amerika, leta zunze ubumwe za Amerika. Ryo ryashoboye kutwigisha ingene twotororokanya imfashanyo biciye ku buhinga ngurukana bumenyi mu gusaba abana bariya abatari bake bakaba baritavye aka kamo, baradufashije. None uno munsi tukaba turiko turashira mu ngiro ivyo twiyemeje. Ishirahamwe ryacu rero Action contre la pauvreté risanzwe rifise icicaro aha mu Gatumba, rikaba ryemerewe n'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati kw'igenekerezo ry'indwi ruheshi umwaka w'2002. Murumva ko rimaze kurangura ibikorwa bitari bike, haba mu vy'indero, haba mu vy'amagara y'abantu, haba mu burimyi n'ubworozi, gusubiza mu zabo abahungutse n'abateshejwe izabo, mbere n'inyigisho nkarishabwenge ku mashirahamwe, mbere no ku benegihugu. Nyakubahwa mwaserukiye nyakubahwa umuhuza w'abarundi, nyakubahwa mushingamateka watowe mu ntara nziza yacu ya Bujumbura, nyakubahwa mwaserukiye buramatari w'intara yacu nziza ya Bujumbura, ba nyakubahwa mwese umwe wese mu cubahiro ciwe yahawe n'Imana, nta numwe atazi yuko umuryango wose utegerezwa kuba ufise ikarata yo kwivurizako kamwe. Iyo utari mw'ishirahamwe rifasha mu kwivuza canke udafise ikarata mitiweri y'abakozi ba leta. Mu gushira mu ngiro iyo ntumbero canke uwo mugambi wa leta yacu y'u Burundi, harashizweho mbere igikumu n'abashikiranganji batatu ku itegeko nshikiranganji. Muri uku kwezi, itariki 7 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2025, iryo tegeko ryashyizwe ko igikumu umushikiranganji w'intwaro yo hagati, iterambere n'umutekano, umushikiranganji w'amagara y'abantu no kurwanya sida, eka n'umushikiranganji w'ikigega cya leta, aho mu ngingo ya 2 bavuga ko kuronka ikarata yo kwivuriza ko carte d'assurance maladie ari itegeko. Mbere iryo tegeko rikaba riraba abantu bose bafise imyaka y'amavuka 18 n'iyirenga. Mbere mu minsi ikurikira, mu gushyira mu ngiro iryo tegeko nshikiranganji, ikigo kijejwe kwegeranya amakori n'amatagisi OBR cyaciye gisohora itangazo ryo kwigenekerezo ya 24 ukwezi kwa kabiri uyu mwaka wa 2025, aho cyamenyesha yuko abantu bose batari abakozi ba leta canke bafise iyindi karata yo kwivuriza ko bategerezwa kuba bafise ikarata yo kuvurirwa ko ariyo CAM hatarenze itariki 31 Ntwarante za buri mwaka. Murumva ko kuronka iyo karata ni itegeko. Turavye ingorane abenegihugu bahuye n'umuzurira w'amazi habaha mu Gatumba, mu Rukaramu, mbere n'izindi ngorane, nico gituma natwe mw'ishyirahamwe ryacu ACP twashimye guterera muri uyu mugambi wa leta wuko atabantu bose bagira ko abantu bose bogira amagara meza, mu gufasha imiryango y'abafisa mikoro make ishika 1500 muri komine ya Mutimbuzi na Kabezi. Uretse kubaronsa ayo makarata, tuzobaronsa kandi nkuko twabishikirije n'ikarata ituma baronka ruseha baniha ambulance ku buntu iyo baremvye. Dutanguriye rero mu Gatumba uno munsi, tuzoca tubandanya no mu yandi mazone agize komine nziza yacu ya Mutimbuzi, kuko twaramaze kwandikira abajejwe intwaro muri ayo yandi mazone kugira ngo batugirire intonde z'imiryango zifise amikoro make, na cyane cyane mu gushira imbere abapfakazi, abagendana ubumuga hamwe n'abatwa. Mw'ijambo ryiwe, Honorable Maître Jean Samandari arashimira uwo wese yagize icyo akoze kugira icyo gikorwa gishoboke. Kariwe yuguruje ibikorwa byo gutanga amakarata, amashyi menshi cyane. Dushimire abajejwe intwaro bo bashoboye gufasha ACP kugira begeranye abo bene gihugu bari mu basanzwe bafise ibibazo batashobora kwivuza kugira babahe izo ntonde. Uwo mugambi rero uza ushigikira ya mbono kazoza ya nyenicubahiro mukuru w'igihugu, nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Uwo mugambi rero mwarawumvi, yarawuvuze mumva gatanu muca mushira imbere, none biriko bigenda neza. Ikindi umuze yantumye nuko yo bashimira cyane kubona mutiyumviye ikarata gusa, mukiyumvira yuko umuntu yoba yifise bikamunanira kuvyuka no gushika aho hantu ari. Ico rero ni igikorwa kidasanzwe kubona uwo amagara azokika atazobanza kurondera inderuzo, azoca aronka rusehabaniha kugira umushikane kwa muganga ashobore kwivuza. Ico ni ikintu kidasanzwe, ni iciyumviro novuga Imana yabahaye ubwenge, mukomere cyane kuko muriko gwitabe n'igihugu. Sinorangiza rero ngo mvuge menshi kuko yambwiye ngo ndabasabira umugisha nk'ibikorwa mwakoze, kuko iri ni iyerekwa ridasanzwe aho indongozi baje imbere abandi bagakora ibidasanzwe. Twumvise amateka y'ishirahamwe, baragendeye abenegihugu baramenya ibikoresho bakeneye bijanye n'imibereho, ari amasomero, ari kwivuza, ari kubaho. eka n'ibindi byose twumvise, kandi ntibabaye abanebwe, bagiye baradodora hirya no hino bashika no muri Amerika. Ese aka karorero ka ACP ko kwandukira abandi bene gihugu bayandi mazone agize iyi ntara ya Bujumbura. Ndangize rero nshimira urongoye, shimira abagize iryo shirahamwe, ndabasabira umugisha ntimana yo yababonye ikabashiramwo ubwenge, ibahezagire, ihezagire imiryango yanyu, ihezagire abene gihugu ba zone Gatumba, uyu mwera ukwire mu ntara ya Bujumbura. Ndangize vuga nti mwarahezagiwe, Imana ihabwe icubahiro, murakoze cyane. Egome nkuko mwabibonye uno munsi twaramutse dutanguza umugambi wo kuronsa abene gihugu bafise amikoro make amakarata yo kwivurizako bita carte d'assurance maladie, hamwe n'ikarata yo kuronka uburenganzira bwo iyo ugwaye uremvye cyane baguha imodoka rusehabaniha ikagushikana ku bindi bitaro. Ni ukuvuga umwene gihugu azoronka izo karata zibiri yo kwivurizako niyo gukoresha imodoka rusehabaniha. Twahereye uyu mugambi aha muri zone ya Gatumba kumvo zitandukanye nka zibiri. Ubwa mbere ishirahamwe ryacu risanzwe rifise icicaro aha muri zone ya Gatumba. Icya kabiri murabona yuko ni zone yahuye n'umwuzurira aho usanga abantu benshi bafise amikoro make. Twatanguje uyu mugambi aha muri zone ya Gatumba aho tutanguje n'imiryango imiryango 500. Abo dushimira abambere ni ishirahamwe New Africa Fund rifise icicaro muri Amerika, aho ryatwigishije ingene twokwegeranya uburyo biciye mu mfashanyo dusaba inshuti, abagenzi, abo tuzinanye. Baratwugururira umuhora ngurukabumenyi link, ni ukuvuga umuntu wese ashobora kudufasha yaraca kuri uwo muhora akarungika amahera agashika kuri konte batwugururiye muri iryo shirahamwe. Tugashimira nabo bose badushoboye kuduterera iyo ntererano bumvise uwo mugambi twashize imbere wo gufasha abafise amikoro make kugira ngo nabo baronke ingere bo kwivuza, no gufasha abana bantahonikora kugira ngo bashobore gusubira mu mashuri. Ubwa mbere na mbere reka manze nshimire ishyirahamwe ya ACP ryifuje gushyigikira abanyagatumba mu kubaronsa amakarata yo kwivuzako. Rero muri rusangi urana ko amazi yagerageje gutwara abanyagatumba akababomorera amazu, akabatwara ibintu. Rero ubuzima ntibworoshe ku bijyanye no kwivuza. Murazi ko hariho n'ibitaro bimuye. Rero umwenegihugu kwivuza byamugora cyane, byamugora cyane narijya ata makarata yo kwivuza bari bafise. Abenegihugu aha mu Gatumba benshi nta makarata yo kwivuza bafise. Rero kuri uno mugambi twebwe nko mu ntwaro twabishimye cyane, twama tubibahimiriza, ariko kubera ko amikoro make bafise, tuciye turonka rero umuntu abafata mu mugongo akazibaronsa, ni ukuri twaryohewe cyane. Kandi mwabonye ko n'abenegihugu muri rusange baryohewe cyane. Rero tugashishikara guhamagara n'andi mashyirahamwe canke uwo wese yobafata mu mugongo mu kubaronsa abatashikiriwe, arahawe ikaze. Abenegihugu bararyohewe cyane ku bw'ingabire. Murakoze. Ego, mu bisanzwe murabona ko bitari gukunda ko bazibahera aha kubera nta mafoto barashirako. Icya kabiri umwidondoro, rero baca babishira ku bitaro kugira na CDS ubwayo, kuko hariho ikashe bashirako kugira umwenegihugu ayikoreshe. Rero bayimuhaye ayitahane itujurije, umwenegihugu ashobora no kuyita canke akayibika atacizomufasha. Rero mu ntwaro intonde niho zavuye. Tuzokurikirana. Hama bayihe uwuri ku rutonde. Tuzokurikirana, tuzokorana n'ibitaro n'ivuriro ryabitse, hanyuma bazoza barayatanga bayaha uwuri ku rutonde, kandi tuzobikurikiranira hagufi ntihagire abandi bantu bayahabwa batari ku rutonde.